Rasulullah SAW bersabda, tuan-tuan, yang memeranjakkan sahabat, dahala rajulun al-jannata li dhubabin wa dahala rajulun an-nara bi dhubabin. Rasulullah tiba-tiba satu hari ketika dikerumuni oleh ramai sahabat, seorang masuk ke surga disebabkan seekor lalat, dan seorang yang lain masuk neraka disebabkan seekor lalat. Lalat ni tuan-tuan benda yang kecil macam tak ada harga. Lalat itu pun lalat dah mati. Lalu sahabat yang terperanjat itu bertanya, bagaimana ya Rasulullah begitu? Rasulullah kata, ada dua orang mukmin, dua orang yang beriman, nak pergi ke satu daerah, ke satu tempat, tapi nak sampai ke tempat itu melintasi satu pintu gerbang. Nak melintasi satu pintu gerbang itu, mestilah orang itu membuat satu persembahan kepada sebuah patung yang disembah oleh kaum yang duduk di daerah itu. Maknanya kalau nak melintas, jalan melintas hanya situ saja. Jadi kalau nak melintas, mesti buat satu persembahan kepada patung yang disembah oleh kaum yang menguasai kawasan itu. Jadi ada dua orang nak melintas. Penjaga berhala itu kata, kalau kamu melintas boleh, tapi buatlah satu persembahan terhadap ni berhala kita ni. Orang yang pertama itu kata, aku tak ada apa-apa nak sembahkan dia. Ini bangkai apa? Bangkai lalat adalah ni. Kebetulan kat tangan dia ada bangkai lalat. Lalat mati. Lalat pun lalat lah. Jadi letakkan, orang ini pun dibenarkan. Orang yang kedua, dia tak mau. Kata Rasulullah, dia tak mau buat. Orang kedua ni, aku tidak akan buat persembahan kecuali pada Allah saja. Aku tak mau. Marah, penjaga-penjaga situ marah, lalu dia pukul sampai mati. Jadi orang kedua ni kata Rasulullah masuk surga, orang pertama masuk neraka. Lalu tuan-tuan para ulama, di sinilah syaitan dan iblis itu menipu manusia yang tak disangka penipuan itu berlaku. Di dalam amalan sihir tuan-tuan, syarat-syarat yang ditentukan oleh iblis dan syaitan ini perkara-perkara yang sangat kecil. Tadi kan cuma bangkai lalat. Jadi ahli-ahli sihir zaman sekarang ni tuan-tuan, dikenakan oleh jin dan syaitan itu syarat yang kecil-kecil, yang tak ada harga. Misalnya apa? Sebutir ibu garam. Cukuplah. Kita pun kata, alah ibu garam ni 1 kilo tak apa. Ini sebiji. Dengan apa itu kita memenuhi syarat ini. Ibu garam itu kita letakkan satu tempat, berarti kita menyembah syaitan. Ini kan tradisi perubatan Melayu kan ada namakan pengeras. Dan pengeras ini merupakan benda-benda tak berharga. Saya pernah tengok orang berubat, pengeras dia apa? Sekeping asam glugu. Sekeping saja tak ada harga. Berapa sen. Tapi dengan kita memberi pengeras ini kepada orang yang mengubat itu, berarti kita dan pengubat itu sendiri menyembah syaitan.